Наркополицейскисем Шупашкар автобусӗсем ҫинче ҫӗнӗ акци пуҫарса янӑ. Унӑн ячӗ 45-мӗшӗнче хӳтӗленӗ, халӗ те хӳтӗлӗпӗр. Общество транспортӗнче наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекенсем тахҫанах шанӑҫ телефон номерне ҫыпӑҫтарма пуҫланӑ. Ҫынсен шӑнкӑравласа пӗлтерсен наркопритонсем тытакансене тытса чарма, наркӑмӑш кӳлепине кӗрсе ӳкнисене ҫӑлса хӑварма май пур. Шурӑ вилӗмпе суту-илӳ тӑвакансем пирки информаци пур пулсан наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленине 23 01 00 номерпа шӑнкӑравламалла.